ha ang tabuk kisa ri tagra no hi habaksa swk. Le, omo bachwi ni ri tuku si, bachwi ni ri tuku no se ang tagwi tongo. Hwnkhe, tasi kisa ganda pai drop khosi hi bumul hinkhe simple khe se rwo. Nokno ang ulo kaham khe bumul phunuknai. Hai aswk naithok ya ta, hai simple se. Hinkhe yang sakla hinkhe hi ruti swnai tongo bo. Ruti, tini ruti chamung sujak hapu bo. Haini bagwi ruti swnai tongo. Ang thuma se bachaya kho swkang si bo thuma bachaui ruti rok sapekwi khlai rwjak thung ready. Hinkhe tabuk hinkhe bo omo swnai tongkha ta, hului tongkha ta. Hinkhe ang tabuk ri kisa tagwi nagrano, ri tak baiwi manwi lai phisnai. Tungphlamani kwbang to tangmaya, haino habaksa swk salo habaksa habaksa tangnai hi achukjak kha. Ruti chadi hi ano rw phaimani naigradi. Aswk hairok se boni ruti. Mai chagra nang tabuk hinkhe ani mui naidi twma twma tong toktwi tongo, sikam buk bai kokiya khe sungjak tei tesi tok bahan tei miya kwran moso chagra no tabuk. Khwnaino kaisa bejal langjakmani rok bo takla kwchak khe swnam muchung. Wachibi khwnai tong saba to kwrwi khe wachi pura sil phaina ha kwchak ma khe. To rang rwdi. Rwde. Rwde ako. Rwdi ako. Orisi. Ba tis kwrwi ta. Ma tis kwrwi ble. Nai abono. 50 taka swnam. Nai khe tongdi. Ano tong. Dogano thanglaigra he. Khani colour paiyani. Dam kom no. 20 taka dam no painai. O bai. Pai hande. Sati najak liya. Sati naigra ang. दिल पे पत्थर रख के मुंह पे मेकअप कर लिया। Makeup ko khaimaliya tabuk. Bisi, bisi suthor se nang. Bisi. School o thangna nango hi si rinai kango ang. Hai khe rinai sak kanya. Sut. Kai thang khamo. School o bo thangnai hinkhe ba, o bai bon chwraini school fees rok rwnai hi. Pai kho? Aro khwnai kongsa colour paina. Ang bo paina. Nwng paina? Hinkhe hindi. Khwnai buar barwi tongha, o waisa pura. Pala rok khwnai hi golden colour rojak mansi. Khwnai buar barwi tongha tabuk. Nini khwnai kuphung tongha? Iye, ani khwnai hi, hai hai mang tongho. Bosta hai khe khwnai nosto wngha. Hinkhe tabuk hinkhe parlour phuru se thangliya. Dam komni 20 taka jano paiwi roi nasnai. O phaisle bai. Ani sita le. Ani sita nuk bai. Ani juta le. Hai, hai. Oh. Hai, hai. Hai, hai. Pato baji, putu baji, pato baji. Ani juta le biyang thangkha. Oh, Rosita. Oh, Rosi. Ay, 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 juta tongkha, juta tongkha. O sut bisingo tisai namare hai lokhlai phai kho. Oro naising tongsinai baino. Sarung tongkha. Sut bisingo daina mare lokhlai phai kho. Dukan bo bondo. School gate bo bondo. Sidu first gate si. Tuma dukan bondo rok bai amo tin last dati. Borok khorang hai sa singwi tong. Sok phai lai laha chwng school o, hinkhe yang bai school fees rok rwi tongo. Yang naidi yang chwrai rok bo hai hingwi tongo, tini borokni class rok se kwrwi na. Yang romantic song bo rw twijak. Khwnai kosom colour rwjaknai kaisa ma o kosto khe tei khe kwrwi kha bo dogano tei dogan bo bondo mangno. Omo naile twma khum bo tamo no naithokjakmani bumung bwle maya ta. O khumni bumung tamo bo je manai rok please comment khai sabai de. O sida o phaikhe mwnao thaipung kosok rok. Omo bo sogwi kwraina thaipung. Balogwi nagrano oro khe omo khe bwra sa ang agi phuru phulmani. Alu, hey, ang colour roi phai da? Roi phai di. Ha? Ronai roi asre. Oh. Omo dan khlai kukulok sinai te. Phai si de. Hey. Di ina la kasa kahama wngwi tongma. Omo aswk roliya. Hai simi rw sinai. Do. Abo kha sao ta ala hajagwi si romani. Thuruk deng thangma. Kosong tolang bo. Ang no twma hwnba, ang ani bokhorok aswk motok lai pugui tong ble. Bwsai joljago. Hai kokni mote dengma hai joljakmani de. Zero di. Kulokya, kulokya. Sama bumung sito. Omono tola roi mano na. Omono tola roi mano no di kobor ha. Kasuyo nangnai ble. Kaham khe rodi. Nwng si kasuli sungya ble. Khe lasi jago khai jeno. Omo kaisa naro sinai style ta. Kosong bo kasa khe kisa tamo hai khe naithok ya ba. O bai sa man ta phulsidi, yang bo phulsidi pai pai ni ha. Tis nang yang te? Ntu da ko, ulo te isa pai phis na. Ta dugano kwrwi, kaisa kosto khe mai phai. Basmol phukhe mwkhang kok sajago. Allergy tongo basmol bai. Mwkhang piya hai, piya sukjak hai, waisa phano mani pok rwpaila. Songjak kiri le nai bo. Paisnai na bwle kisa se. Waisa bai da aswk phulmanai hino. Apre kisa, apre kisa khe ma phulnai ko. Ang sito twi de, ang de pai to bayang tima kobor hai. Dugano si kwrwi ble. Omo kaisa sima su kosto ma khe. Bazaro ya dugano swnao. Boso su dugan saka di bondo wngwi. School first gate bwskang dugano paio. Boso su omo kosto khe sima o. O bai le paini hwnmani pus maliya, college pailiya. Boso kwrwi. Nwng se nang rw phulre. Pura si phulma liya. School o liya. Hapo kisa lengnai ha si. Aro oro. Aro o. Moso salaigra no tabok. Waisa bo thaichuk bai, anaso bai. Hai se bului hai se chasinai. Thaichuk. Wngto thumung paijak mangsi. Omo kisa kwthwng kwthwng kho. Masinai. Jam bises tongkho. Yang khe anaso. Omo dara songni bagani no toi phaimani. Miya aphuru borokni bagano kwbangma khaklaimani. Haiphano vlog rok khlailiya ta. Omo se mokok tongha ble. Bono oro underpant size rok hin sai tong phaila. Bo yang video khai tong phuru o. Na phinai dia te kaisa. Koto. Koto, ero phaibai gira de. Hele di de ki phat phat. Nai di. Sala yan tanu. Hinjo bai nan thango. Ang khana color kong soroi ho tini. Soroi da ha. Anaros ice cream. Khlai charo di. Khlai charo de. Anora ice cream sana jani bokhok nong bole. Khudi. Le jon waisa khudi wng lai lo. Ang se khuna nang nai do mokhorok thangjak ya. Nang tei rw. Musu nai gana. Ei, nono ang phone khlai ja, kawan bai kha, o bwrwi twi ja tong ba. Ya, omo hwn ba. Tabuk se o jaga bo. Ol si tong ko bo twi sok ko. Khudi. Ni da si kong sa sa. I kha se. Khitai le so ta o da ba. Ei, twma nang sra sra khai to. Bul phai di. Mosa ang nahara sui tu blor stor ko. Sengya. Bono se ang twma hin busi, sosa khogwi phai hin busi. Riyok jang nai si bai le. Tang jani. Thokha no. Thokha. Ani tini ni vlog no or jaga no pairo sinai, hinkhe next vlog o kaham kwrwng tongkha khe bahai hai malai lai phinai.